Wyt ti ar fin gadl yr ysgol, y chweched dosbarth neu'r coleg, ac yn sicr o dy gamau nesaf? A oes angen help arnat i wneud y penderfyniadau sy'n iawn i ti? Gall gwefan Gyrfa Cymru dy helpu i ddarganfod beth yw'r opsiynau yn y dyfodol. Boed hynny aros gan mi addysg, dod o hyd i brentisiau neu gynllun hyfforddi, cael swydd neu ddechrau dy fusnes dy hun. Y peth pwysicaf i gofio yw dy gymryd amser a pheidio aruthrol i wneud penderfyniad. Rwyt ti'n gallu gwneud penderfyniadau gwech pan fyddi ti'n gwybod beth yw dy holl opsiynau. Dwyt ti ddim ar ben dy hun. Cysyllta â chynghorydd Gyrfa Cymru dros y ffôn, trwy e-bost, fideo neu sgwrs fyw i drafod y diwylliadau sy'n iawn i ti. Ar ba bynnag cam wyt ti, gallwn dy helpu i ymchwilio i'r holl opsiynau sydd ar gael i ti. Byddwn yn dy helpu i symud ymlaen, symud y fyny. Chwilio am symud ymlaen, symud y fyny, Gyrfa Cymru i ddarganfod mwy.